ostatniej prezentacji zawodników trochę sobie pożartowaliśmy, a teraz tak całkiem poważnie. Popek, nie licz na taryfę głową. Nikt nie wchodzi do klatki, żeby przegrać, więc możesz być pewien, że 5 września będę przygotowany na 111%. Popek, cała presja spoczywa na tobie. Wchodzisz do Fame jako wielka gwiazda sportu walki. Ja jako debiutant nie mam nic do stracenia, a ty możesz stracić wszystko. Ty tak mówisz, że jesteś debiutantem i nie masz nic do stracenia. Ale co z zębami i z nosem wbitym w czaszkę w pierwszej rundzie? O to bym się bardzo, bardzo martwił na twoim miejscu, bo jak to ci wyląduje na gębie, to jest koniec świata, nie? A co do fejmu? Ja tu jestem po prostu dla hajsu. Ja przyjechałem tutaj zarobić, a nie karierę zrobić. A ty sobie leć sam po fame. Pozdrawiam wszystkich. Oglądajcie mnie 5 września. To będzie bardzo szybka walka. Popek. Ale śmieszna ksywa. Nie dawaj tego. Ja, po co ja to zrobiłem?